guys, kali ini kita ada di mana ya? Air terjun Sikulikap yang ada di dekat Penatapan Berastagi. Ya, itu teman saya. Dan di sini itu banyak sekali pengunjungnya guys, karena di sini juga ada pemandangan alam yang begitu indah gitu loh. Maksudnya kan ya, sejuk, dan kalau kita kesana itu adem lah. Nah, ini juga tim saya, kita bisa lihat banyak spot-spot untuk berfoto dan banyak sekali pengunjung. Kita tengok, itu juga salah satu spot foto itu tim saya. Ya, kalau mau masuk ke sini itu kita harus bayar biaya itu registrasi sekitar 5.000 satu orang. Termasuk murah sih, karena di sini juga itu kita udah dapat plus gitu loh. plus yang positif ya guys. Lihat itu banyak pengunjung, baik dari orang tua, remaja, dan ini paling banyak ya yang berpacaran. Dan itu salah satu untuk spot foto yang bagus. Itu lagi, ini juga partner saya, asik ya, itu juga penting. Ini guys, kalau di sana itu kalau kita berfoto itu harus siap-siap basah ya guys. Oke guys, itu aja dulu informasi yang bisa aku bagikan untuk kalian.